Witam Państwa na kolejnym segmencie i będziemy tutaj mówić o liście. Jest to krok numer 6, jest to bardzo ważny krok, jak wszystkie do tej pory. I jest to krok, gdzie jeśli zbudowaliście już swoje przekonanie, zobaczyliście wszystkie materiały, o których wspomnieliśmy, a cokolwiek mogliście zobaczyć na temat naszej firmy, zbudowaliście już przekonanie, to w tym momencie ta lista będzie mogła być naprawdę duża. Jest to bardzo ważny krok, gdzie zazwyczaj ludzie nie są przyzwyczajeni do robienia jakiejkolwiek listy. Dlaczego? Dlatego, ponieważ jeśli masz pracę, zwykłą pracę, to w tym momencie nie jest to coś, co ludzie robią. Teraz wszyscy ludzie, którzy mają biznes i mają duże rezultaty, mają duże biznesy, mają listę, mają bazę klientów, mają bazę albo listę kontaktów. Możecie to nazywać jak chcecie. Ci ludzie mają tego typu listę. Politycy za każdym razem, jak poznają nowych ludzi, dodają tych ludzi do tej listy, poszerzają swoje kręgi wpływów i trzymają po prostu to i notują, odnotowują, kiedy kogo spotkali, co ten ktoś robi, w jaki sposób po prostu możemy być w kontakcie z tymi ludźmi. Także to robią ludzie biznesu i w tym momencie Wy Państwo jesteście w biznesie i potrzebujecie cały czas myśleć o liście. Na początku jest to bardzo proste, jeśli startujecie, jest to bardzo prosta rzecz, żeby zrobić listę. Przede wszystkim umieszczamy na listę wszystkich ludzi, jacy przychodzą Wam do głowy. Generalnie będziemy potrzebować rozwinąć w przyszłości listę 200 ludzi. Teraz będziemy 200 ludzi. Badania marketingowe dowodzą, że każdy człowiek do 20 roku życia może umieścić na swojej liście 2000 ludzi. Teraz takie są fakty. My nie potrzebujemy tyle na początek, w ogóle potrzebujemy 200 ludzi lub więcej, a na początek to może być kilkadziesiąt osób, 100 osób. Te osoby na początek będą to, z którymi możecie się Państwo spotkać już teraz, lokalnie, ponieważ na początek mówimy, żeby zaprosić swoją rodzinę, poinformować rodzinę o tego typu możliwości, potem najbliższych przyjaciół, potem trzeba będzie poinformować na początek rodzinę, potem przyjaciół, potem ludzi, z którymi pracujemy, potem ludzi w naszym mieście, potem ludzi w naszym województwie, potem ludzi w naszym kraju, a potem cały świat, wszystkie międzynarodowe rynki. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, ponieważ chodzi o to, żebyście Wy Państwo mogli dotrzeć do tych ludzi, którzy są najbliżej Was, żebyście mogli być blisko z nimi, spotkać się twarzą w twarz. Wtedy to będzie dla Państwa najlepsze. A potem, jak już przejdziecie, zbudujecie ten model na lokalnym rynku, będziecie mogli sięgnąć do międzynarodowych rynków i na poszczególnych etapach pokażemy Państwu, w jaki sposób dojść do kogokolwiek chcecie dojść, albo dotrzeć z tym tematem do kogokolwiek chcecie dotrzeć, bez względu na to, gdzie on mieszka. A na początku musimy zacząć lokalnie i potrzebujemy zrobić tą listę ludzi, do których możemy dotrzeć lokalnie. I teraz tak, jak tę listę możemy sporządzić? Jest tutaj odświeżacz pamięci, gdzie będziecie mogli Państwo użyć tego odświeżacza pamięci. Generalnie potrzebujecie zadać sobie pytanie, kogo znam, kto ma na imię Paweł, kogo znam, kto ma na imię Piotr, kto jest stolarzem, kto pracuje w fabryce, kto kończył studia, kogo znam, kto lubi grać w piłkę nożną. Z kim ten człowiek gra w tą piłkę nożną, a ile ludzi obserwuje, jak ten człowiek gra w piłkę nożną, ile ludzi jeszcze w Polsce obserwuje, kogo ja znam, kto lubi uprawiać jakieś inne sporty, kto lubi uprawiać karate, ile jeszcze ludzi lubi uprawiać karate i w tym momencie przychodzą nam, nasz umysł rozszerza się i w tym momencie przychodzą nam do głowy setki ludzi. Teraz nie chodzi o to, żeby wszystkich od razu wyeksponować do tego biznesu, na każdą osobę przyjdzie poszczególny czas, a chodzi o to, żeby na początek wyznaczyć tych ludzi, do których możecie dotrzeć teraz i których możecie zaprosić na swoje dwie początkowe, pierwsze prezentacje biznesowe. I tak to wszystko wygląda. Także lista, potrzebujecie Państwo sporządzić listę i potrzebujecie cały czas potem dodawać ludzi do tej listy. Wszystko, co robimy tutaj w tej branży, to musimy poszerzać nasz krąg wpływów. Musimy poszerzać nasz krąg wpływów i pokażemy Państwu dokładnie krok po kroku, w jaki sposób realizować te wszystkie rzeczy, a tymczasem na początku startujemy i wszyscy mamy naprawdę dużą listę ludzi, których możemy dojść do tego tematu. Teraz, których możemy poinformować o tym temacie. Teraz ta lista jeszcze raz nie jest po to, żeby wszystkich tych ludzi wprowadzić do biznesu, tylko jest po to, żeby wszystkich tych ludzi
poinformować, że robimy tego typu biznes. Ponieważ ci ludzie mogą nie być kandydatami teraz, być może, ale my potrzebujemy dać im znać, że jesteśmy w tego typu biznesie, że mamy produkt w tej branży, który robi dobre rzeczy dla innych ludzi i że mamy biznes, że mamy program dla ludzi, którzy szukają możliwości na zarabianie pieniędzy. I teraz ci ludzie mogą nie być kandydatami, ale mogą znać kogoś, kto chciałby wiedzieć o tego typu możliwości i w tym momencie to pozwoli nam przejść przez krąg wpływów kogoś innego. A ja tymczasem pokażemy Państwu w kolejnym kroku, w jaki sposób zaprosić tych ludzi do współpracy, w jaki sposób poinformować tych ludzi o współpracy. Także zapraszam Państwa na kolejny krok, na krok numer 7. Dziękuję.